Chini oro kwtal Inspector of School, Bidyalaya Poridarshok, je nok kwtal tangnani bagwi holongthai khuluk kaiwi rimani pandao manjak phainai chini CEM, chini borom gwnang Purno Chandra Jamatia, je borokni chaitokmung bai, bini porishrom bai, norokni je bono je protinidhi khlaimani, a protinidhi no sonman rwui, bo niji porishrom khaima bai, o Ratanpur Inspector of School, IS, nok kwtal, mo dutala nok nai khub kotor. Bono chaitogwi tuknai chini mo amchaini MDC, wngya khaiba chini South Zone ni chairman, chini borom gwnang Debojit Tripura. Tini chini bisingo tongo chini education ni PO, khub dynamic, porishromi khainai khoroksa TCS officer, Muktipodo Pal. Phai manjakha tini chini oro mo IS ni, IS Inspector of School. Tai oro manjak phaikha chini sub zonal ni chairman Albert Uchoi. Manjakha chini ILC ni chairman borom gwnang Nobo Kumar Tripura, vice chairman Sobin Kumar Tripura, tai oro chini engineer, tai oro o ek ganaginini amchaini শিক্ষক, প্রধান শিক্ষক এবং শিক্ষিকা এবং বিদ্যালয়ের, এই বিদ্যালয় পরিদর্শকের মাননীয় স্টাফরা, mo amchaini okra chakrarok, belai kheno no hambai maro. শিক্ষার ব্যাপারে আমাদের মাননীয় আমাদের পিও মহোদয় বলে গেছেন, আমাদের যারা শিক্ষকদের কর্তব্য কি করে আমরা এই যে কোয়ালিটি এডুকেশন, আমরা বারবারই বলছি, রাজ্য এবং রাষ্ট্র এবং এডিসি প্রশাসন বিভিন্ন সময় আমরা বিভিন্ন প্রকল্প আমরা হাতে নিয়ে শিক্ষাকে সামনে এগিয়ে নেওয়ার জন্য আমরা কাজ এবং এটাকে জনগণের কাছে আমরা তুলে ধরি। এই সমস্ত প্রকল্পগুলোকে আমরা যদি সঠিকভাবে পালন করতে না পারি, তাহলে কিছু হবে না। আজকে আমাদের একটা প্রশ্ন, 30টা বিদ্যালয়ে, 19টা বিদ্যালয়ে মাত্র একজন করে শিক্ষক। এটা অত্যন্ত দুর্ভাগ্যজনক এবং পরিতাপের ব্যাপার। এই সময়ের মধ্যে এই ধরনের শিক্ষার ব্যবস্থা যদি চলতে থাকে, তাহলে আগামী দিনে কি হবে? কাজেই আমরা chwng kok rikha. কারণ শিবপুর থেকে রতনপুর যাওয়ার পথে যদি একটা সেতুর দরকার, bridge ni nango, o bridge 1 bosor pore sramphano kok kwrwi chwng himwi mano. Kintu parao jodi school kwrwi 1 bosor poriya drop out wngkha hwnkhe, ei je 1 bosor pore class 1 ni poriyawi class 2 o bhorti khlaimanya. Drop back, drop out. Boni bagwi chwng sikkhano jur marinai. Nini gristi khlainani sikkha nango. Dukan chikon kotor bebsa khainani sikkha nango. Chakri kotor manakhe sikkha kaham wngna nangnai. Master chakri wngkhai agini hai master chakri jesa twi manya. Ang 88 ni simi 1993 jora MLA, jut sorkarni MLA ang. Aphuru kunu Kokborok master AT ba nini o LDC ni bagwi interview nangya, interview লাগে না। শত শত চাকরি আমরা দিয়েছি, আমার গাড়ির পেছনে বহু offer. Tripura state cooperative ব্যাংকের চেয়ারম্যান ছিলাম। BCom pass, MCom, naitugwi tikhlai manya. Tabuk elaka phaikha hwnkhe MCom, BCom to bachirdi, engineer, doctor se bekar. Ei shikha je bo jaga thang soikha. Shikkar je proyojonyota. Nwng hano hamjaknani, jatino hamjaknani, thansa tongnani, nini shikkhani dorkar. Shanti, sompriti ba bibhinno bhabe tongnani shikkhani dorkar. এই শিক্ষাকে অবহেলা করা মোটেই আমরা এটা বরখাস্ত করব না। এই জন্যই আমি দায়িত্ব পেয়ে এই 8 মাসের মধ্যে এডিসি এলাকার সবখানে ঘুরতে না পারলেও joto jaga thangmaya phano Uttor Tripurani Damsora, Khedasorani simi Kanchanpurni yang Anandabazar, Jampui Hills, omo hai khe nini Manikpur, Samono simi chengwi nai. Khowai, Mungiakami theke chengwi, Rupaisori, Ratanpur, Korbuk, sei Dumbur, Rung kakawi nai, জায়গায় জায়গায় thangwi শুধু শিক্ষক অভাব কেন? শিক্ষকরা কেন স্কুলে যাচ্ছে না? তৎসঙ্গে স্টুডেন্টরা, ছাত্ররা, porinai rok tang school phaiya. একটা স্কুল এক সপ্তাহ শিক্ষক যদি না যায়, পরবর্তী সময় কোনো ছাত্র ওই স্কুলে যাবে না। আমাদের স্কুলে কেন ছাত্র কমছে? শুধু আমাদের নয়, আমি রাজ্য সরকারের বিভিন্ন স্কুল পরিদর্শন করেছি, আরো একই অবস্থা। আমাদের মাননীয় ওই সিএম সাহেব বলেছেন, তিনি যে বাজেট, এই যে বছরের বাজেট 2023-2024 সালের আমাদের বরাদ্দকৃত বাজেট, তার মধ্যে মাত্র 35 লক্ষ আমরা পেয়েছি। 1633টা স্কুল, 43টা রেসিডেন্সিয়াল এবং হোস্টেল, 55,000, 55,500 above student, aswk kwbang chhatro. Aboni sai 55,000 আমাদের। তো এই যে oboni bisingo chini teacher ni সংখ্যা মারাত্মক। ADC o KVT 1135টা, 25ta wngkha tabuk backlog, vacant post. 5586টা assistant teacher backlog, মানে শূন্য পদ। Chakri twlangya bohu bosor, 25 bosor Bamfront ni amalo ADC elakao chakri twlangmaliya, jei twlangkha 10,323, jodi abo phano jodi tongkha hwnkhe, tarao jodi thakto, অন্তত পক্ষে অন্তত এই স্কুলগুলোতে এই সিঙ্গেল টিচার থাকার কথা ছিল না, tongmaniya. Omo hai khlaiwi oi je Sarva Shiksha ni master bai kono kono school o to cholima tongo. শুধু শিক্ষার ক্ষেত্রে না, Tipra Motha sorkar o phaiwi agi pasta zonal tongmani tabuk 10-11ta zonal wngkha. Tai soita barikha ei 2.5 bosoro. Agi 33 tongmani. Chwng jut ni amalo je sub zonal twlangmani abo kisa bari rikha Bamfront phaiwi, aboni pore IPFT Debabrata Koloi netritwe kisu barikha, tabuk chwng phaimani loge loge 33 ni pore tabuk chwng barikha 44, tai 18ta tai kwtal tabuk chwng sub zonal office. IAS office chwng saka thaisingo chini MDC saheb. Agi tongmani 24, 25ta. Tabuk chwng abo bari rwi 24, tai charta bari rikha, 29, aboni pore tai kaisa bari nai. ADC o 557 ta, 87 ta chini village committee, kintu ottonto durbhagyojonok. টাকা আসবে কি করে? কেন্দ্র সরকার আইন, জনপ্রতিনিধিত্ব আইন, যদি জনপ্রতিনিধিরা যদি না থাকেন, আমরা শুধু মনিটরিং কমিটি করে 587টা ভিলেজকে আমরা চালাচ্ছি। কেন্দ্র এবং রাজ্য সরকার আমাদের রেজুলেশন আর ওরা নিতে চাইছেন না। Obwtwirok gothona wngwi tongo takhuk. Ajke eta sorkar program, eta sorkar program na holo, program holeo omotwirok kisa kok sana nango. Boni bagwi chini je manthai, mannani kok tongmani, je sabka saath, sabka bikas, sabka biswas je kok tongmani. Obwtwirok gothona wngwi tongo takhuk. Ajke eta sorkar program, eta sorkar program na holo, program holeo omotwirok kisa kok sana nango. Boni bagwi chini je manthai, mannani kok tongmani, je sabka saath, sabka bikas, sabka biswas je kok tongmani, seta sothik bhabe mulyayon wngya tongkha. Aboni bagwi ani je chwrairok, bini je chanani, bini pusak, bini je boi, bono je quality education rwna thangkhe master bangna nangmani. Oro English medium, othocho chwng English medium ni teacher rimaya. Chwng kok rikha, 2024 o prottekti school o, 1600 ta school o prottekta jaga no school medium, English medium ni je background ni teacher mannai tawani. Ebong agami April mas theke oro শুধু single teacher থাকবে না, সমস্ত বিদ্যালয়ে এইভাবে আমরা করব। কার কি হবে এটা আমরা জানি না। নেতাগিরি করে শিক্ষকতা করা যায় না। ডাইনা বাইনা সব কিছু আসলে আমি এই দল, এই দল, আমি যাব না, ওখানে যাব না। Abo wngwi maya. Bubagra tamo sa? Bo sao jotto borokni soman odhikar mana nangnai. Bharat Songbidan ni je chini odhikar mana nangnai. Ang Sodorni borok, Khumulwngni borok, Khowaini borok, Udaipurni borok simi odhikar mani tongkha, kintu ani Shibpurni borok odhikar manya. Abo sabka saath sabka bikas ya abo. Bikas hwnkhe jotto no soman wngna nangnai. Tripura rajyoni budget 27,600 koti, ADC ni budget 619 koti, 600 ar 27,000. O 27,600, o 600 ni chwng rio, somoi rio, ar 27,000 chini kwrwi. Bahai development wngnai? এই জন্য আমরা বলছি, tini অনুরোধ khe rajyo sorkar no, rajyo sorkar se অনুরোধ khainai, ADC ni budget barini kendro sorkar se sanai, সাংবিধানিক যে অধিকার, এই অধিকার, ওরা যে ADC এলাকাও 15 লক্ষ জাতি, জনজাতি এবং সংখ্যালঘুরা যারা আছেন, তাদের জন্য ফিরিয়ে দিন আমাদের অধিকার। O kok se sao, এটা কোনো সাম্প্রদায়িক নয়, এটা কারোর বিরুদ্ধে, কোনো সরকারের বিরুদ্ধে, নরেন্দ্র মোদীর বিরুদ্ধে এই বক্তব্য না, এটা হচ্ছে আমাদের অধিকার। Chini kok satai tongo. Boni bagwino tini hothat khai miya khai siyari ni si nuklaiya. Tini le hai tungmani se kamchwlwi kaisa sung phaiba se khungna se musung tongkha. Aswk khe tungkha. Hwnkhe borok teibo tungjak khna. Obo kaham kok je inspector of school jebhabe tangjak kha, ekdom naithok khlai naima naikolnai, kono nosto wngya twi. Norok nukna ang prottekti ani elakani ba onyo elaka ba jekhane thangkha, sorkarni samung naio, bini je it, balu ebong cement je rimani, ei je bini je tamni bono quality, abono norok jasai ma khainai. Saka saka simi ri kwlangwi nai, saka kha kaham khe lepai kwlang khaina, tiles ri khaina ses kokya. Bangla kisa phaikhe brum sabai nai jat, amtwi nok chwng nangya. Khom khom na nangna khom khom. Debojit Tripura aswk porishrom khai 88 lokho rangni oro IAS tangni mani 2 bosorni pore khe kakjak. Sabo hinjaknai Debojit. Contractor no bo romangla, engineer bo romangla. Saboni bung thanai, i Tipra Motha, i kwthar rajan dol, chalai khena ta hinjaknai. Amtwi jeno hinjakya twi nana takhuk tei bukhuk song, norokni sohojogita, ebong chwng asa khlaio, norok je chwngno je oro demand khlaimani, mo school ni bumung je jaga dan rwnai, bini bumungno chwng tamni bono alochona khlainai, consider khlainai, thik no, Dhananjay Tripura bo khub nami borok no, bhasha andolonni bagwi phano wngthung, jekunu andolonni bagwi bung shohid wngkha, bini bumungwi kwbangma hostel wngkha, kwbangma school wngkha, kwbangma lama wngkha, kintu je o jagano dan rwnai, donor, Buddhi Mongol, bini bo to bumung tongna nanai bwle. Ang aswk jaga kwbangma rwkha. Ani kunu bumung kwrwi. Abo to wngwi manya. Omo to rajniti ni kok ya. Ang tini jodi oro o ani parani bumung rwkha hwnkhe dorsa sajaknai diba? Hoito nwng ano chap, ei chap je rwini aphuru ang kok sana rwngliya. আমি প্রতিবাদ করতে জানলাম না সেই সময়, সেদিন। এটা কি করে হবে? Abo wngwi maya. Wngya manba? Bombay ni Mumbai wngkha. Amtwi tongma kwbangma Bharatborsho o onek jaga poriborton wngkha. Agartala Airport, tak Maharaja Bir Bikram Airport. Ta omo bo amtwino poriborton wngnai. Ta wanadi chwng je somosto tongmani jotto jaga amtwi beaini bhabe jor khlai bumung rwma rokno chwng jotono sokogwi khibinai. Agi je bumung tongmani jani jani je elakani obono chwng rwnai. Jotono taisa hambai rwi ani kok borom paikha, khulumbai.